hanya halam so gonor no ani sene lo tini hingke belai ke bekas rangjak tamni hmani le tini bodi gina ni share khanya iri ku to busak bathai saimani tai kaisa kok share khanya mujungmani karon hingke belai ke khushing jang norok ani makhang no gon saimang kana ang tabuk so tokoi payo tabuk satya da tinta tam ta baba tinta tam khana tinta satya ayang bathai sai phai tabuk so no phai to ko ang hangka hingke tamni khushi nang na sai khnar sina ang ani channel purkewo ya piri rekha tinini salo ke purkewo thangka awan sukmaya amsakrok ungana hnai agi jiruni simi cheng mani kakha ang balokha kuso hangka hingke purke kakha tabu hingke belai ke baka srangjak hingke norte ba hamjak mani redi tebo datino 5 kewo ya piri bari manani bagai hingka hingke nukmang khana norok ani channel tini purke engka aban bagai ang belai ke khushi hingke tai nai tong di tini ang nong no iri kutu tak mane originai kosum nong nang share ka khaya da i oboni iri kutu gana hingke to complete hingka hingke nong no tabu oboni busak buthai saimani bo kisi sari re nai busago hingka hingke belai no bejal busago hingka hingke gobang khama sayo do bokong hingka hingke iri kutu gana bo hingke to porda hingke nongo hingke iri kutu gana busago hingka hingke iri kutu bai blouse bai ikuto eka sengmani bala hangke kabang ken maraka hangka tami himan le dikuto obo kisa bejal jat bala hangke bokong kisa kabang kamar uta hangka hangke belai ke nacho kana nyaji angka belai ke nacho zakari kutu gana bahanyo belai ke mihim ke takha bai ang hangke riginai ani bari hangke riginai hangke tabung nor nai jong di nong nang share khanya bathai semen bagi share khanya nai jong di bom hai hangke tai bin do dikuto kosong rok ke share khanya nai jong di hangke je kata nai jong hangke please subscribe khaje share khaje comment khaje hangke nor ni hamjak mung hakena ri jong di hangke nai ji tabuk enjoy khaidi hingke obo hangka hingke riku tu tak mani baike to nironi abo bo water si abo nong no kisa share khairi sina abo kosom bai beleke na joka kendok ma khana ro abo kisi nong no share khairi sina hingke obo hangka tang talang man seri ginai ambai mili tang hata ambai phun tui man honai nai tong lai men ta abo khang talang man se abo ni bathai sainan thangman bala ang no bathai saiman nu khana bai ke bathai saimi ane ana sairi bai ne sainan thangman ta hingke bindon di kisa share khaito bai ta mane share khainan bagai tui phai ta nukbang khana norok naithok ka belai ke naithok kosom bai kasak hingka to sanan ko kori obo hingka to iri kutu gana se do obo naithok suko belai ke hanyo sik tong ka hanyo hingke omonani iri kutu hingke panyan nai tong khari ke nai tabu ang rom kha hingke nang katai kori kutu gana sem nong kha nukbang khana norok blouse ni bo yak tong do ro ri kutu gana wo ri blouse ni bo yak ek logi ta khata hingka hingke ko nong no ang pehli nugui tong ta ani obo camera hamen bagi situ camera buskango hingke naithok suka norok no ang barbar no ma sawo ani camera hamia hanai gaban bagai nokmang kana norok hingke norok bo channel lok talung to hangke om hakeno naithok ka tar namu jongka ang bai kreng di ang bai ani phone number agini video ro jak tong norok se khanya di manai hingke ayang ro togoi maya hingka hingke comment ti phone kreng di ang bai text khaji whatsapp tei hingke norok ang bai kok sai manai tabuk ta asek jamila krei tei khoroksa mane estani rohor ka hingke no pai kya mane esan dokan kate khorsa manai oboni gana riginai besak rokan hingke no pai kata mane riginai rokan pai kata oboni hingke no taya sek jamila kari kata hingke nukma kana rok obo hingke ang bathai saibai mani saibai ke haiko bokorok him suko satung ta sibina bo phataro bala hingka hingke wasino mokol no yang thangka ang iko oboni bathai no sayota tini ikobon bathai no sayota iko saibai be khenong nang saimani share khage kisa ta ko saibai kisa video khaiman ta ko phataro se bala hingke kupur ni phari ekdom mokol jimberi diba phataro hangka hingke ang to nok bisingo mang saro bothai saimani bala hingke obo kha bage ton ro bo phataro ta gungka ba phataro ma sake ta se tini tungmani bo marang suka hangka hingke ba tungmani bagai marang suka ta hangka hingke iko ang nong bothai saimani kisa share khage obo video mane ulta putang pakya obo pulani saimani sang nong no phono kui tong khota bo hingke hingke obo ekdom easy se bothai ekdom class sainani hingka hingke iko ekdom class bothai saimani ekdom ulta pulta ang thangka ba ani baba se obo edit khaibela hingka hingke tabo boys simi sang ro hingke ba bo sigang ran nang saimali ta sala basaba hingke bon bagai bothai saimani pulani rejakli abo tabo kasa last ni siri tong sita bo ke nukmang khana ola ang nong no oboni share khayana oboni bothaino bahike sai share khayana tabuk to tini khalia ani oboni rigina tapur khasina obotori ko tusiko ekdom easy jabo bonor ekdom klasi ang kong tham sai tong kha boi ko nukmang khanan ro kong tham ka khata
এক দুই তিন ও আবো পুলিয়ানি হিংকে তো আবো সাইমিনি siang তাই নারা কোনো খানা হিংকে 3 টাকা খান জায়গায় কোনো জমতা না kon nukmang kana rok ang ribothai saimani kete kaisa saipur mala leunai ke iko ta kong ne sapai do ekdom ulta pulta khare jakha video iko bothai saijong ni jong no saijong ta bothai saijong obo ekdom nanglai jakbla obo bothai kebeng kri kheta kha belai khen nai thogo mane kasara ta yawi ta khangke belai khen nai thogo ta hangke obo tini om hakin no tagnani bagoi saijong ta ang bon thai thai ka sakai ta kha bini saita bokong se hingke kebeng ta yawi tagnani hingka hingke bono atta bokong ma khayo hingke yang abo nijini tak tini si do bothai hingka hingke je kono bothai pono nang kebeng seri hangka hakin nai thuk kheye diba am haita baksa hangka hingke ko kebeng kebungma tak hangke nai thuk yang thang ta nang obothai pon tak tong din nang kebeng se kebungma tak tong hangke boba hakin nai thuk ba he diba iya bon bagai ni tak sini si nai thuk ya hingke bothai ber tini bon nai thuk ya kupuro hangka hingke to kupuro ta se kebungma jamila karana nang ya ani hisabo hangka hingke blue green red kha hangka hingke no khasa khapi ka ta ya sengna senang le hangke pink osana na jet pink ka cha tong do obono rakha hangke bo abo hangke kopro belai ke khapi bo hangke abono bo runani na rok na ji rinya ji hangke ang tak maka tangri ani hina no abo malik je samane si ang ro kinu ki mana nyorok abo bom hai eng nong no obora so hangke share khani belai kena na chongnai abo bare langjak se do originai narok abo bobono tak narok manglak tabo lo pai complete ing person narok originai abo romi manai ke originai belai ke bare langjak na thok tan mane ase ke na thok nei abo bare langjak ta ke narok nok manai abo bobo ko tabo khangka hingke nok nok mang khana ang ke abo hangka hingke ko bo thanyo bini gana ta abo ni gana no ang nong na share khai tong ta o taburi ko to tak mani taburi ko to bothai sai jamani kri ja i abo hangke abo ni bo sakta e gana hangke complete ing bajari ko to bo to eklo ki ta hangke ri ko to roksi kono hangke khapia rok ngo ko bo thanyo sajen hanyong no phuno ko tong ta hangke abo thanyo bo thai ko ri ko to gana hangka tak pa kya ke nok mang khana norok bo se ke nai thoka belai khena nai thoka obo nog bisingo video khaima sa sik sik tongo hingke phatar hingke tebong khamang nog bisingo bong bandra bondra sibai sumiro ke ko nok mang khana norok ke tabo hingke ang bothai saima jaga thangsinai ko bothai saiman jaga tabo se thango abo ulta pultang thangka video edit khaiman jaga o sido video edit khaiman jaga se sin habo ulta pultang thangka ani bo sabo saimia bla hingke ang khel khajak le bla bo edit khai tong puro bo se sakang naw ni sajak le hingke bo hage na ri khata ke ko tabo khang asuk sinai thandiwo taksa achunai thempur bothai sai paise taksa achunai ni hingke abo edit khatini bolong thangkata kinu mang khana norok bothai saine ni achunai de di bothai saine hanai se khumulung ni parama thango hingke na nyai di sailap korei kosto sara tai jamo tong no buni rang sana ni bo kisani ko ya heda buni rang sana ni bo kisani ko ya rang buni hajar hanje rasui pa ke klasa sa hanyar ke klasa sa hang jang na belai khena kosto i kangsa complete khanya ni